Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Elena at tubo iti Tarlac, ken nagpaay kas OFW ijay Abu Dhabi. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni mother ko Metring Tabin, ijay Makalong Asinggan Pangasinan, from Violeta Tabin ti Cyprus. Shout out ka ni Novelin Taberna, iti Santa Teresita, Cagayan. Makablaawan dagiti ka-work ko ditoy Eco Trademark Jadi Branch, iso dala Arnie, Marge kan Jasper from Daisy. Kakadwak dito'y Qatar, iso da Lysel, Nora, Janet, ken Rose from Rodalin, Nampa. Makablaawan ni Cesar Bulaton, ken dagiti balikulyong na dito'y Sitio Wangwang. Happy birthday Nanay Juanita Lianyo iti San Bartolome Rosales, Pangasinan. Ken ti kaanakak ani Aaron Lawrence Valera iti Cavite from Loida Hidalgo iti Binalonan, Pangasinan. Shout out iti Clemente family iti Ramon Isabela ken ni Red Lightning Vlogs. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Elena. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Elena, taga Tarlac. Nagbalinak mat nga OFW manang, kat ijay Abu Dhabi tinapanak. Iti agdama, adda akon dito'y Pilipinas tapno ag for good. Balasang akpaylaang manang, agdengdengag akon iti drama yo, nang runa, idi maipatpatangatang paylaang daytoy iti radyo. Kasta unay aragsak ko idi nabirukak toy channel yo, kat nangag ko
Aday to'y adrama, tiyap uploadyo. Kasmat lang kadagiti daduma ang nagpaidrama iti padas da. Mangnamnama akasapay ko tamapilimat ang maipatangatang ti padas ko. Kat namnamaak ang makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rudan ti agsalaysay manang Emmy. Mateo, jak amo na husto matlang daytoy a desisyon ko. Amo ka narigat da iti para kadata. Ngam kasapulan para iti masakbayan dagiti anak ta. Amumot no kasano ka importante ti panagadal kada rose ken kikong anak ta. Wen, amok dayta. Ngam kasano no jak kabaulan ti panakayadayo kada kayo. Kasano no jak tumaragpat ti arapaap ko para kadakwada. Saan ka ngagmaymay sa Elena? Adda kami a pamilyam. Kadwa na kami amang tunoy iti arapaap mo. Agtalag ka iti Diyos. Ken iti panagayat da iti tunggal maysa. Kabailan ta da itoy. Takadwa ta ti pamilyata. Agyaman ak Mateo. Kasapulak at talaga itatikiran ti pakinakam. Agkakadwa tayo nga ora adayaw ka. Panubok lang da itoy. Katamok ang mabailan tayo. Masapul lang agbalin tayo natibkar. Agyaman ak. Ikarik nga aramidak ti amin para iti pamilya tayo. Talaga nga minakayat ka matulungan iti panangisagana ta iti masakbayan dagiti anak ta. Agyaman ak bakit? Wen, agtinulong ta. Kat agbalin ta natibtibkar ng mitaan yaman na panubok asumangbay kadata. Dimtengan ti aldaw nga ipapanaw ko. Sigurado akailiw kayon to a pamilyak. Kasta kami mo't Elena. Ngam amumi akasapulan. Ken talaga aday ti arapap mo nga aramidan. Nanang, siguradong nga agsubli ka ha. Wen anak, kat laglagi pam, para kada kayo dayto yung aramidak. Mailiwak to kada kayo unay. Amumi day tabakit. Kat amumi mat ni aramidam da itoy para iti masakbayan ti pamilyam. Agyaman na ka talaga kada kayo, kan iti namarswa. Taimpaayan nak iti pamilya na dungo kan man nakaawat. Maawatan mi apara kada kami dayto nga aramidam nanang. Katagyaman kami matkan ka. Tak sakripisyo ka nga agabrod. Tapno maipaayan na kami laang itinasaya at amasakbayan. Agyaman nak anak ko. Tamaawatan nyo ti kayat ko nga aramidan. Nanang, agannad kayo jay ah. Laglagi pa nyo nga awan kami ti dinayo no kas pangarigan na dadaga sa mapasamak. Wen anak, di ka agdanag. Kabaila ka salwadan ti bagik. Siguradum lang bakit ha? Ngawan ti dake sa mapasamak yun ka. Kabayatan ti kaadam ijay. Wen lakay, di ka agdanag. Oh, aganad kayon to ditoy ah. Kailiw kayon to unay anak ko. Mailiw kami tumot kan ka nanang. Di mo liplipatan ti pasarabo mi ha. Wen, jak tumalipatan dayta. Naskan ang mapanakon iti pagluganak ang mapaniji airport. Mapanakon. Agan-anad kayo dito ya. Patpatgan kayo unay-unay.
Adda akong dito'y sango ti ridaw ti balay ti agbalin nga amok dito'y Abu Dhabi. Daytoyon ti agbalin a pagtaengak iti lasod ti mano atawan. Nasingpot ko mati agbalin nga amok. Saan ko maakas kadag iti dadduma na ringgor? Oh, you're here already. You're the new maid, right? Yes, sir. Okay, come in. Go to your room and change, then get straight to cleaning. Okay, sir. Dahito gayam ti silag. Ay! Pingingad na marabutit dito'y. Hey, why are you shouting? There's a rat, sir. I'm sorry. Fix your things, then go straight cleaning. Yes, sir. Hello, Lakay. Hello, Elena. Kumusta ka ditan? Nakasangpot ka kadimot lang nga si kakaradkad? Uwan, Lakay. Kumusta mo't dagiti ubing? Okay damot bakit? Saan nagsarsar deng aglid di day ni Rose tunggal malagip na ka? Gamit medyo okay mo't din. Talaga nga ipatpatag naklaunay ni Rose nga anak ta. Wan nga rod. Kasta unay aliday na, manipot pimanaw ka. Mabalinda ka kumamot niya video call ngam. Una yan. Tana perdi mo ti camera ti cellphone ko. Sana bale, inton makaurnungak, pauitan kanto iti gata mo iti baro a cellphone mo. Sige nga rod Masapul arugya kon dagiti trabahok ditoy. Ang mga no sumangpeten di amok, anapan ng sukon iti apo ko na iti pagadalan. Aganad kayo dita ha. Bye! Nagrugit mo't dahil ako sinan. Masapol ang madalusak. Sakbay asumangpot da nga agap iti pagadalan. Tap na makapangandamot anasaya at inton sumangpot da. Granddaughter, say hi to your nanny. You're here already, sir? Yes, and she is excited to meet you. Rose, meet your new nanny. Rose? Hi! Are you going to be my new nanny? Yes. I'll be taking care of you while your grandfather is busy. We're going to have a lot of fun together. Really? Yes, and I prepared food for you because you must be tired and hungry from school. Yes, I'm gonna eat now. Okay, Rose. I hope you like the food I prepared for you. It's the food I also prepare for my children in the Philippines when they get home. Gapoy titulong tinamarswa, nakasangpetak ang nakaradkad ay di Abu Dhabi manang Emmy. Nalaos tiragsak ko, tanatong pal day di nga arapaap ko. Uray pa'y narigat manang,
Nagbalinak anatibker, tapno maipaayak iti nasaliwanwan a panagbiag ti pamilyak. Kayat ko anasimbang ti panunot da. Akampanteda nga ada kanan da iti inaldaw iti rabaw ti lamisaan, ken ada pagtaengan a pagawidan da. Dayta ti kanayon ko a panunutan tunggal marigrigatanak ken mailiwak kadakwada. Nang runa, idi kasangsangpet ko pa'y laeng ijay manang. Kat nadagdagan pa'y ti iliw ko kadakwada, idi naamwak aka nagnagan gayam ti anak ko ani Rose, ti apo ko ti amok. Iso anakarkaron akanayon ko amalagip ti anak ko. Kat nakarkaromat anaya si dagtiriknak iti apo ti amok. Dagita ti rason, no apay ang nakarkaro ang nagsakripisyo ak ijay abroad, manang. Rose, Kiko, agring kayo anak ko. Nakasaganan ti armusaryo, tapno da pamigsayo asumro kiti pagadalan. Uwan tatang. Uwan tatang. Ay, huwag gayam anak ko. Inton makaawid kayo ng madamdama, adan to sorpresa kada kayo. Ha? Anya dito tatang? Secret, anak ko. Saan na secret, ano ibagak kada kayo? Ha? Alakit din. Ibagamon tatang. Saan pa ingarod ang mabalin anak ko? Sana bale, makita yung matladagos, apaman na sumangpot kayo inton malam, ha? Ni tatang nga talaga. Nasa miti secret. O sige man langan. Into nagawit kami langan numalam. Ala, mangan kayon anak ko. Iti kasta, saan kayo amala daw iti pagadalan? Manong, anya nga ta surpresa ti bagpaga ni tatang. Excited ako na makaammo. Jack amo ading. Kunamat ni tatang nga secret. Di maamuan tanto inton makawit ta inton malam. Kaya't ko ngamin amaamuan na anya dayjay manong. Excited ako nga gawid. Manong, mamimiss mo ka din ni nanang? Siyempre mata ading. Nasakit nga rin tinakam ko di nagabrod ni nanang. Ngam ko na namot ngamin, para iti masakbayan ta, iso kasi tinaramid na. Amok mo tayo di manong. Kanayo na kami na mailiw ka ni nanang. Nagrigat no saan tayo akadwa nga inaldaw ni nanang. Talaga na rin katading ko. Ngam masapol nga nusan tayo. Sana bali, tadamat ni tatang akad kadwata. Ada pa'y dalola kan lolo. Basta ti panunutom laangan. Inton agawid ni nanang, adon to tiyawid na ngay ayam ta. Wan manong! Kumustamat ngay ni Elena ija abroad, anak ko. Kasi ti Diyos, nasayat mo't nanang. Nasingpot ka nung mati amo na. Ay, nasaya at garudno kasta anak ko. Amo ka narigat itibiyang mo tiyada yu ti asawam. Kas na kunanan, kaya't nakatulungan, tapno mapadurasyo ti panagbiagyo. Dahil tangarot ti pagbain na kita sa awak nanang. Diyak kabailan nga ipay ti amin nakasapulan da. Nang runa kat dumakdakil na gito ubing. Iso ang nagpursigya nagabrod ni Elena. Ay, san abali anak ko, tagkin kinaawatan kayo mat adwa.
Kan nasayaat mo ti panang taripatom kadagiti anak yo. Day talaeng kat umanayon apakabang-aran ti asawam anak ko. Pudno day tananang. Kat ikagumak nga aramiden ti amin nakabailak. Tapno awan ti rason agumura kanyak ta asawak. Nuwun anak ko. Nasayaat day ta akapanunutam. Tatang, adda kamin. Nasayaat mo't anak ko. Ala, agpulis kayo pa itan eh. Agat lingit kayo. Anya nga di sorpresa nga ibagbagam kada kami, tatang. Una yun, talagang excited kayo na makaamu ah. Makita yun dito eh. Wow, baro ti cellphone nyo, tatang. Kan touchscreen pa eh. Wan anak ko. Kaya tiyo kada makita. No asino ta dahi ti bangir alin niya. Sino, tatang? Dito yun eh. Hello, anak ko. Ha? Nanang? Nanang! Mailiw akon kan ka. Uray, Shakmat. Kailiw kayon kan ni manong mo. Sana bale, adan baro a cellphone ni tatang yo. Mabalin kayon nga i-video call akanayon, anak ko. Wan nga rod anak ko. Mabalin tayo na kanayon ang makita kan makasarita ni nanang yo. Wan gayam, Rose. Dandanin di kasangay mo. Wan, nanang. Anya nga iti regalong kanyak. Siyempre, secret. Ngam amok ang magustom to ti regalo ken ka. Da kayo talaga? Naisim kayo kun ni tatang iti secret. Sige, nanang. Urayot ti regalong kanyak, Wan, anak. Sigurado ang magustom dayjay. Ala anak ko, agpakada kayon kan ni nanang yo tani, nataktak ko na yan. Ang mga numasangputan ti amo na makisarsarita kada tayo. Sige nga rod, nanang. Bye-bye. Bye-bye, nanang. Happy birthday anak. Umay ka agarmusaran. Nagluto akit ti paboritong maarmusaran. Agyaman nak, tatang. Apay analiday ka anak ko. Dayto nga minti umuna a birthday nga awan ni nanang, tatang. Di ka madanagan anak ko. Agsublintumot lang ni nanang yo. Kat makadwata yun ton, iti sumaro na pa nagkasangay mo. Ala, umay ka, taday pakitakyon ka. Anya dayta, tatang? Dito yo, regalo kon ka ni nanang mo. Wow! Adan di ay ayam ko? Amumi akayat mo launay day tangay ayam. Iso akas sa timpatulod ni nanang mo. Agyaman nak, tatang. Agyaman kan tumot kin ni nanang mo, ito nawagan na tayo ng madamdama ha. Iso ta agregregat iti abroad, tapno maigatangan na kay tikas tangay ayam. Uwan, tatang. Awagan tayon tong arod ni nanang inton madamdama. Mano atawan mo ti kaaddak iti abroad manang Emmy. Kat nalaos ti panagyaman ko iti baro at teknolohiya. Tauray kaskasano, makitkitak ti pamilyak babaan iti video call. Ngam siyempre, sabali latamet no talaga nga agdadan na kami.
Iso ngay naramid ko idi ti amin tapno makaano sakmanang. Imulak iti isip ko ano makaawid akon iti pagilyan tayo ket ag for good akon. Apaman ang nakaurnungak manang, pinanggap mi ti agnegosyo kanilakay ko apaman ang makaawidak. Ngam kabayatan ti kaaddak paylaang ijay, intultuloy ko latta ti agananos ken agsakripisyo para iti ipatpatag ko a pamilyak. Hala, anyat orasan. Dandanin sumangpot ni Rose manipod iti pagadalan. Diyak pala nakaaramid iti meriendana. Darasak nga idalimanak dagtoy, tapno makaluto akon. Nanny, I'm home! You're here, Rose. I haven't cooked your food. It's okay, Nanny. Can I help you cook in the kitchen? What? You want to help me cook? Yes! I want to learn how to cook turon, Nanny. Okay, I will teach you. Let's go to the kitchen. Lakay, apaman amalpas ti kontratak, agawid akditan. Adamot tan naurnong ko apang rugyan tang agnegosyo. Ha? Talaga, Elena? Uwan lakay. Agyaman na kiti Diyos. Makadenada ka manen ka na kita ubing. Kanayin dang rod atamagan no kaano ka na di panagawid mo. Kunak mo umadanin. Mailiwak nga runa yan kadakwada. Excited ako nga agawid. Nga mapampanunot ko matoy aputi amok ang mapanawak. Bakit? Napatagmat kanya ako ni Rose. Nang runa kat kanagnagan unay ti anak ta. Iso akasla na iliw-liwag ko ti iliw ko iti anak ta gapukan kwa na. Sigurado ang maikawan to naawan kan bakit? Papanan na ngay, no di mairwam tumutlaan. Sana bale, ta ikarikto kan kwa na akanayon ko nga i-video call. Tapno kasla addaak laang iti asidag na. Di mo ibagbaga kadag iti ubing nga agawid akon ha? Bayam makita daktulatan inton adda akon dita. Wan bakit? Kasta talaga taramidag. Tano ibaga nga agawid kan. Rang-rangan daktumanan nga inaldaw. No apay nga awan ka paylaan. O sige nga Rod, umawag kak tumanan. Ibagam to kadag iti ubing. Bye! Nanny, are you going away now? Yes, Rose. I will go home to my family in the Philippines. It's time for me to go back and stay with them. I will miss you, Nanny. I will miss you too. Do you know that you have the same name with my daughter? And that made me always remember her. Really, Nanny? Yes. And when I get home, I will always remember you too. Thank you for everything, Rose. Thank you also, Nanny. I hope to see you again in the future. Don't worry. I believe our path will cross again. And I will always call you. Goodbye, Nanny. I love you. Goodbye, Rose. Take care always, okay? I love you.
adda akon. Ha? Nanang, addakan! Saor at talaga ni tatang. Di na imbaga sumangpot kagaya man, nanang. Wan nga rod. Imbagak ngamin asaan na nga ibagbaga kada kayo, anak ko. Kasano, didak tuman sardengan aririyanan. Pasensya kayon, anak ko, ha? Medyo nabayagan basit sa akto na kaawid. Okay lang, nanang. Maawatan mimot no pa nag-abroad ka. Wan, nanang. Amo memot apara kada kami tinaramid mo. Wan nga rod. Agyaman anak ko. Ay na, mailiwak at talagan kada kayo. Nakarkaro ti iliw mikan ka bakit? Nang runa dagiti ubing. Amok dayta. Iso nga adda pasarabok kada kayo. Ha? Kita akman, nanang. Oray siyak, nanang. Kaya't kumata makita. Kuma, adamot pasarabok. Mabalin ayamat nga awan ti pasarabo ti ay ayatak unay nga asawak. Wow! Nag-sweet da! Agpay sugayam man ang Emmy, ngano para iti pamilya, aramiden tayo ti amin. Sabali ti kinaragsak anariknak, idi makita ken maarakop kumanan ti pamilyak. May sadaytuyan akararagsakan anariknak, iti unos ti panagbiag ko. Kat awanen ti makaartapay iti daytoy. Kuma agbalin apalagip to'y padas ko, tapno agtrabaho tayo anasayaat, tapno maitad tayo ti kalkali kaguman tayo abiyag para iti ipatpatag tayo a pamilya. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Elena. Elena, pagayam ko, agpayso dayta nga imbagam. Ano para iti pamilya tayo, masapol nga aramiden tayo ti amin, tapno magunod tayo ti arapaap tayo para kadakwada, uray katukad daytoy ti panagsakripisyo tayo. Kanayon tayo a panunutan at ti pamilya kat adda a kanayon iti sibay tayo, iti rigat man wenno ginawa. Dayawan ka iti kirad ti pakinakam mo, ken ti panagsakripisyom agraman ti asawam, tapno maipaayo laeng ti kalkali kaguman nyo abiyag para kadagiti anak yo. Sapay kuma takanayon anaragsak ti pamilyayo, nang runa itan, taagdadan na kayo manan. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapuna